Һаумыгыз, минең исемем Батталов Искәндәр. Бүгенге тапшырауда без тамсылар ял итү үҙәгендәге йәйләүҙең тормошо менән танышыуҙа дауам итәбеҙ. Һәр көнөбөҙ беҙҙең иртәнге зарядканан башлана. Шунан инде иртәнге аш. Тамаҡ ялғап алғас, һәр ырыу түңәрәккә ашыға. Йомат ырыуы спорт ярышына әҙерләнә һәм һыуҙа һүрәт төшөрә. Беҙҙең түңәрәктең исеме һыуҙа һүрәт төшөрөү. Эбро технология буйынса балаларға бик ҡыҙыҡлы һәм файҙалы. Балалар был түңәрәктә һүрәт төшөргә, һыуҙа һүрәт төшөргә өйрәнәләр. Был технология балаларҙың ижади халәтен һәм моторикаһын үҫтерә. Тамъяндар интеллектуаль уйындар уйнарҙар һәм бейеүҙәр өйрәнәләр. Бейеүҙәр музыкаль инструменттар менән яҡында таныша һәм йырҙар өйрәнәләр. Ә беҙҙең ҡапсаҡталар шашмит серҙәрен сисә һәм интернет селтәрендә онлайн ярыштарҙа ҡатнаша. Бынан тыш башҡорт халҡының ғөрөф-ғәҙәттәрен өйрәнеү өсөн төрлө осрашыуҙар ойошторола. Улар бик ҡыҙыҡлы үтә, беҙгә ныҡ оҡшай. Каникул тип тормайбыҙ, китапханаларға ла йөрөйбөҙ. Унда беҙгә ҡыҙыҡлы әңгәмәләр үткәрәләр. Иң көтөп алғанбыҙ төшкө аш. Ашханала беҙҙе тәмле ашаталар, күстәнәс тә бирәләр.